Онус, 11, уонна 12 миэстэни быһаарсабыт. Лучшие борцы, которые будут оспаривать с 8 по 12 место, республика которые перед, чемпионнара после первых буоллулар. двух Саха мемориатыгар Алексей Соколов Антон киллэхтэргадылар. проиграли. Антон Борис Движков. Борис Движков с красного угла, Амгинский улус, и Алексей Соколов с синего угла, Сунтарский Борис улус. Движков бастакы Саха мемориатыгар юниордарга ыытыллыбыт чемпионатын кыайыылааҕа уонна ымырса хаһаайына. Итиэннэ Сахааччы оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа икки төгүллээх. Ол онно хас биирдии бастаабытыгар сүүстүү тыһыынча. Итиэннэ 2 тыһыынча баал диэн буолла Борис Движковка. Движков 2019 сыллаахха 2017 сыллаахха Миирнэйгэ ыытыллыбыт Ыччат ыһыаҕар договорияҕа миэстэлэспитэ. Яр Алексей Соколов көрдүүр. Ирдиир. Илиитин баайда. Уонна тэйсэ дьалда. Дьэрэ Борис Силлер. Уота кесүллэрэ Ровно 2 мүнүүтэ буолла. 2 мүнүүтэ хаалла. Борис Движков кэйин иһэр. Санатабын. Оп, оп. Кэйдер саар, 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 саар. Пытается Олох күүстээх аргыйаһындар боллар атакка киирэр. Сом-сом баран киирэр. Әннигитигэр Аммалоттан Борис Движков. Уонна салгыы ахсыс миэстэ иһигэр киистик биһиги кинини уолу көрүөхпүт. Итиэннэ.